Ayo kita. Agak mengurangi nunggu. Lebih tinggi kualitas video, lebih cepat. Yang paling dok gede. Yang ini gede. Ini sampai 60. Oh, kan 60. Memori payan ngal semua. Kan payan warin payan. Tapi ngal sudah memori itu. Itu paling ya. Kembali ke normal. Normal ini. Ini normal. Bukan 50. 50. 60 ya, ini saya yang MPC kualitas video dulu, tapi sini ya, ini memori. Ya, 50, kalau bos, 50. Ajak konyang, jadadadadad, diulung, kena ajak konyang, jadadadadad. Ratu, Ida Dané sareng sami. Tumbén tiang ngigel sia bulan, tiang op. Aduh, telahang tiang tah. Selama corona niki ngemeraken tiang, nyonyon tiang menun. Aduh. Ratu Gargita manah titiang lamun ambuka jani té kénten napi sané mawinan. Boleh tiang ngaturang ayah ring ajeng Ida Dané sareng sami té kénten. Misi sampun atur, jemaat. Enti inget niki nggih, maskeré ampun di dagu jang. Dagu té mau masker. Apa ya guna masker? Ulung yén di jagut jang masker, ulung di kantong jang masker. Patuh sanget. Niki sampun panten didian kéné mémén dah. Pangadogan ajak tiang matimbang wirasa niki dija ya dakun niki. Makeluh tiang niki. Makelelo. Makelelo. Emang. Apa ya ngono bungut? Wéh, nyéné, nyéné. Oh, sing kena apa nyingatang yang itu, sing kena apa nyingatang nyéné, nyéné, nek kayaknya kena dari lemu ya sing demen, menjang udah nah gitu carana. Yén teknologi canggih, ya ini apa pernah jemak gitu, nah cake carana ke, metakon kelar gelus, lat margo, sing lah gaé senawang nyaman kéné covid corona, kéné nah jaga jarak, tau, Bang. Jembok kena bajang bayar yang metakon. Ah, nek nyéné, nek, nah. Hah? Nyéné. Sing nawang. Nyén. Ujang sing nawang. Yé, badé matakon. Menetek ditu sing nawang nyén né. Sing nawang ka telepon ya malu nah. Nyén ya, wah, awak nah. Ka iya kan aku malu. Awak kasar jo. Ka telepon ya lu nah. Lah telepon. Ih, citan-citan. Surya, ayo aja makejang. Apa pelih tiangé? Ceritan-ceritané nyi jaman jani nak harus seken, serba seken nyi ceritan-ceritané. Dija jang nyi telepon nyi. Ya, ya, ya. Adi ditu jang telepon? Hah? Adi ditu jang telepon? Kamu kena tiang. Nanti nyonyo ya, luung dini ngoyong dini jang. Eh, nyapang, yén té boyang népon, anu sautnya nah. Halo? Oné népon, wah, lo. Dini malu. Halo? Halo? Adi sing ngecek nyi nomor nyi? Ya, jang. Cek, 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 cek. Tit, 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 tit. Halo? Kletot, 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 kletot. Nomor yang Anda hubungi sedang ngentut. Aduh, telepon ulah uyak entut. Ini bensin, ini bensin. Cek, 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 cek. Tit, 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 tit. Halo? Halo? Halo. Oh, nyak nyambung pelon, boy. Halo, selamat malam, Mak. Ya, selamat malam. Siapa di sana? Di sana siapa? Di sana nama lo, nah? Kan di sana yang nelpon. Oh ya, Mak, Mak, apa? Anu, Mak, di sini saya, di sini, di sana siapa? Oh, di sini juga saya, di sana siapa? Ujang saya di sana. Di sini saya, Mak, ujang di sana saya. Saya di sini, di sana siapa? Kalau di sini saya, di sana kamu, Dadene. Kamu di sana, Mak. Salah, saya di sini, di sana kamu. Saya di sini, kamu sing. Saya di sini. Anda kecemang, sing beragak telepon. Halo, Mak. Iya, Mbak. Itu siapa? Siapa? Men benarnya kamu? Ah, begitu dong nelpon. Ini rumah penginapan, Mbak. Ini hotel. Aduh, penginapan tending yang nginep, Mbak. Halo, Mak. Iya, Mbak. Ada saya mau menginap, Mak. Saya mau cari kamar. Ada kamar sana? Oh, ada, Mbak. Mbak butuhnya berapa? Dua butuh saya. Ajan dua. Wih, hah? Bukan begitu maksud saya, Mbak. Maksudnya? Maksud saya, butuh kamarnya berapa? Cang kamar misi butuh. Alamak, saya tidak memerlukan kamar, misi butuh, Pak. Bukan begitu, Mak. Mak salah paham. Maksud saya, berapa membutuhkan. Cang butuh mem. Cang kembang ya. Seledeng mem butuh. Eh, brengsek, Mak, ini ya. Maksudnya? Jorok sekali ya. Maksudnya bagaimana, Mak? Eh, maksud saya bukan begitu, Mak. Maksud saya memerlukan. Nah. Ya, ya. Saya memerlukan kamar satu saja, Mak. Saya sendiri akan madam di sana. Oh, gitu. Mak sendiri akan pules. Iya. Ah, iya. Kamar di sini macam-macam, Mak. Kalau macam-macam, gebuk bungutnya. Ajan temu apa, kamar macam-macam. Aduh, Mak, hello. Maksud saya bermacam-macam. Artinya variasinya liu. Oh, gitu. Kamar yang bagaimana? Kéngkén kan ada, Mak? Ada yang satu bed, ada yang dua bed, ada yang tanpa bed. Oh, nak mabed-bed ini, Mak. Kalau ada kamar yang magobed aja ya. Eh, rujak baru magobed, Mak. Maaf, Mak. Kalau kamar yang gratis, yang tidak mayah-mayah, ada, Mak? Oh, ada, Mak mau? Mau di mana, Mak? Oh, ukurannya tapi gini loh, harus request. Berapa? Ukurannya 1 kali 2 meter, Mak. Oh, itu kan ukuran saya. Di mana, Mak? Oh, pas. Di mana? Dari sini, Mak tanya sama orang yang di depan, terus ada kuburan, celempung apa ibu itu? Semua dong. Udah di paman nih, Pak Oren nih. Wah, nih. Bas ngajang, janji mulu, ajom ke nyewa sing apa-apa, aja nelpon ngaé-ngaé kan, nah, nah, nah. Ya, jangan. Nah, nah, nah. Né sono wangmo, adén mok né paling jegég. Makale lo nih. Ah, lo gero. Gero. Hati-hati. Mara cang matakon, ya, jak ngaé-ngaé kan, nyanyi, nyajang-nyajang, jo. Lo, makale lo. Engkén. Pacang medal mangkin. Medal benar lah, kata nah, tiang sapuniki, renjabo, nyantos. Nah, nah, ya, ning kéto ngayang, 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 malu ditu, nah, derai. Makelod dembol. Nah, nah, yang kata, yang kata, yang kata, yang dini malu ngantos, ngantos, ngantos. Tegak, Ibu, nih. Nah, nah, jani, Bang. Ayo beli tabuhan. Adi tabuhan. Né magamel to? Tabuhan. Tabuh rak berong, teman aku. Tanpa biru, tanpa biru. Ini warna biru tanpa. Makanya, tadi bisa nunggu situ, nah. Oh, bisa gitu. Makasih, anak ini. Hah? Makasih, ya. Iya, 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 Pak. 30 itu, Bang. Udah bisa mengecap. Balapan. Isi pang seru. Oke, Bang. Makasih, ya, lu. Virus sini gede, ya. Iya, iya, iya. Sama virus. Dibilang. Bang ngerti, ya, kan? Hah? Bang ngerti? Apa? Mara cang pesu, nyi harus makesiab. Siap. Pas gambalné. Paling hilang. Apa adané? Hah? Apa? Kapal, eh. Kalau di Indonesia kan PAL. Ah, betul, ya. Di luar, nah, nah, NTT. Ngerti nih kan? Di luar. Yo. Di dalam Indonesia kan Oke. PAL. One more again. PAL lagi ada mau video. PAL. Kalau wénten pada frame rate 25.00 PAL, gitu kan. Ini Indonesia cuma ngomong PAL. NTSC jarang. Itu, ini apa tuh? Oh, resolusi makanya kan. Lambat nyiliake. Lambat nyentuh. Ya lambat orang. Udah, pas suat gambar nyi mara makasih. Mara nyen pingsan. Sekan gong nganu, sejepon dah maksa. Dah malu nang jangan. Tolong na ulung. Yang peling, yang peling. Kenang orang. Orang. Tolong na ulung, bapak, ini sejepon na ulung. Sing, sing teko nyi ulung. Sing, sing teko nyi ulung. Aden papa sing ngotot. Bepas, bepas gitu. Bebakat sih carane. Eh, ampun. Nyong, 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 Pak. Ya. Ah, ada, Pak. Teh ulang nah. Wah! Udah mesti ngagas jet kata. Genit jet jangan. Nyanyi ngagas nih. Udah dia orang ngagas. Saruan jangan. Enggak. Dong igal itu kene, dong di muka umum kita gagas aja. Muka umum sedadi ngagas. Sedadi. Kengken carane. Sarwa. Siap nih, ngigal. Kan hidup dan ngigal kan. Ah. Kan genit jet dah. Genit jet dah. Ya, genit dah. Ya, nah, nah. Pakai ngagas. Eh, brengsek nyi. Dong leket lanang kurang nyi apa nyi? Ini udah mau kadang jadi penemu nih. Nyi mula lo brengsek, nyi mula main-main kan. Bedawang awak ngigal main ke gumi Ubud kelawan main. Kemudian nyi ke keto mana? Ah, yang penting kan matlana. Tadi daripada sing matlana, kan anu das. Ah. Ya. Makan nyam. Iya. Cantik ya? Hah? Cantik. Apa? Jegeg. Nyen. Ya. Oke. Cantik. Rai. Iya. Makanya. Digeto-geto ini cara penyeluk fansnya dini ana cenik tuh. Luang kena cenik tuh, luang kedekne, luang tegakne, masila ane bensek ini lah konggong nih. Lah agak Gus. Nggih, kan nak jelek-jelek matan tiang gitu. Budi sing cingak jelek, yen cingak luung gitu. Eh? Ai. Ih, iya, dia. Ini mau brengsek. Ini ngomong nonton ini. ngidam. Oh, cang ngidam masih. Ajak cang nyi bareng-bareng. Nyi kan luh. Cang kan luh. Nyi manyonyo, cang manyonyo. Nyi malamak, cang malamak. Tapi kok dingeh cang katak tutuk bareng? Hah? Anu, sampai ngajak kang itu. Mesyokong. Oh, cang ngerti, cang ngerti. Oh, nyi ngangon sampi di tengah, né? Tawang kan, lawan. Sampi menyeramkan. Eh, tenang, ya. Daripada sing majenang. Aja, aja taruh kéto jenang, ya. Ayo, nas tepuk tangan ring ida dané sareng sami, nggih, suksma titiang sampun nonton, sampun ngancegang budaya Bali jago. Diapin gumi orang Covid sing kita mula saja itu nyata. Ya. Kesehatan harus diutamakan. Mengapa? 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 Oh, mengapa? Corona. Corona. Lanjut. Corona. Lanjut. Corona. Mengapa begini? Ada corona. Wih! Adi, jani mic-nya betul, minumnya tepuk tangan. Apa? Ada, ada, aduh. Ada, ada, aduh. Eh, eh, tadi nggak kayak kena. Dari ini macam-macam nih. Ingat di bahannya dunia. Eh, di belakang ini ada apa? Hah? Di belakang ini ada apa? Yang mana? Sekarang bukan yang nyoba bayar, ini ada apa di belakang? Yang mana ya? Nak mana ada dia, nih? Pa, ya nak mana sing pa, nggih. Nak mana pa, yang kau membayar lo kene? Apa? Pe. Bu, bu, bu. Ingat, nah, Iban, nyi kan jadi kayak ingat nih, ingat. Ingat, udah nyi gabang-gabang, mai. Hah? Udah nyi gabang-gabang. Karena ingat, Bu, tuh, pengabang. Nyi ngai-ngai, kena. Nyi awak dadi wang jero, ingat di bos sesotan dadi wang jero, hargain cang bedik dadi bos tawang nyi. Nyi udiang mara nangkil dadi nak kekek kena nyi dadi lemo. Hah? Udiang mara nangkil. Harus ada yang ada yang ngorto jak, iya, iya, nak kena sedikit stroke niki, Bu, maaf, nggih. Kadang-kadang harus kancang lah. Rai. Iya. Makanya. Adi nyi mara teka mai tangkil nyi nak kica. Ija nyi itu nih. Cang kepeng ngalih-ngalih nyi sanda. Oh, iya yang ke dia paling ngalih-ngalih nyi. Ngencah. Oh, ningal goyang nyi ne mara tu. Yang mara teka ampura-ampura di makelelo. Hah? Yang terlambat. Ah, oh, terlambat, ulian nyi terlambat, kenapa? Hah? Ulian nyi terlambat teka. Makelelo maluan tadine tiang durin sing tiang terlambat. Keton yang mah maluan dini mara sing tiang terlambat. Eh, dua nyi ngorta. Dua, dua. Ah, saja. Leng ija nyi? Hah? Leng ija? Perian. Oh, Perian. Ah. Di jalan umah ning ngenun tu. Ane misi beringin bok tu. Ane beten misi tukad. Misi harus musik. Apa tu? Cret nong, cret nong. Cret nong, cret nong. Mana apa? Sing, sing yo cret nong. Apa? Nong, cret nong, cret. Cuma badeng. Nah, kenapa nyi terlambat teka dang-dang nyi bisa sedori? Anu yang ngabona mai. Ngaba Honda? Oh, ngaba Honda nyi mai. Oh, Honda apa? Honda Yamaha. Iya, eh, kena sadi ngorta nih. Maksudnya kena? Oh, ya, Honda kan, Honda tuh ben udah mesti Yamaha atau merek tuh, Cong. Boleh nang Honda len, Honda ya Honda. Yamaha, Yamaha, Yamaha. Oh, kene apa yang Honda, Honda. Honda, Honda. Sing, sing yang main. Ya, ini. Kan belen Honda, Honda, Yamaha, Yamaha. Ini apa ya Honda, Honda? Tuh, Bu, Honda tuh merekné apa? Honda tuh merekné liu. Astrea ada merekné. Ah, Honda ini apa ya? Honda, Honda, Honda Vario, Honda Vario, eh. Honda Vario, apa nyi? Honda Vario né sing misi gigi tuh. Honda Vario, eh. Nika mana? Sana. Yang gila Honda kan Vario. Iya, brengsek nyi. Nyi nyekang cang di dini. Honda Vario, Honda Vario tuh cep kupi. Banget cang ninggal Honda, Honda Vario ternyata Scoopy jenengé. Oh, Scoopy ya, Boy, nyi mai. Honda. Honda. Sik Vario nyi nyilih. Vario. Lah. Heeh. Serem majalan uli Periang lot-lotan nan di jalan telah lengité. Telah lengité. Ijot lah. Di tangki ya. Ajan, ajan, mara buka tangki itu telah lengité. Jadi jalan telah lengité, semua ya lengité. Dadi Mang Oléng. Jenang nyi konyang nawang di tangki to tongosné lengis, maksud cang jalan di ijot telah lengis nyiné. Di sembung di sisin jalan. Oh, di sembung di sisin jalan telah lengis nyi. Yo, peluas aja sing dia lengis, sing dia lengis. Dua ternyata otak ya. Lo, beliannya lengis, ijo di Pertamina? Hah? Di Pertamina? Lah, lengis itu baca dandan, ya. Dandan. Lengis aja dandan. Beli samping, ini. Ini motor, ini motor, ini samping. Ah. Yén sing léng samping, léng dija, yén léng kéné, yén di dori. Yén oli dorin, nyoba, ya. Yén oli malu, ngedang. Yén oli petang, nyun. Dua, nyi. Dua, tiga. Taén mantap bungut nyi. Yang jaga kantong. Bang tadi tepis gitu. Aja, Pak, kita apa beli, dandan nyi, motor nyi, dia aja nih. Ya, lengis. Ah. Ya, lengis. Di Pertamina. Di warung di sisin jalan ada itu. Oh, Pertamini. Warung, warung Bu Madé, kata ada. Bu Madé nyén. Tawang sing sana kono masih Bu Madé, gitu, masih nak kono ngadanya. Oh, di warung beli angin. Begitu kudang liter. Meliter, sing. Man? Mau pucung. Ada pucung. Brengsek nyi. Coba pucung tuh a liter. Oke, tuh. Ah. A liter. Begitu. Dua pucung. 2 liter. Jangan ona lengis. Serap, baru jangan lengis ona. Ya mau ya lengis. Adi mau ya? Hah? Tangki kacang buka. Siapa? Sing buka lagi, nah. Buka. Mara jangan lengis. Mara jangan lengis, serap, gitu. Mara selenger. Apa? Selenger. Selenger bungut nyi ké mapat-mapat dua ké nyi. Apucung betul 2 liter ngapa? Dah selenger. Engké. Starter. Oh, starter. Ah. Starter. Starter. Starter betén. Oh. Tuh, starter betén kok nyerenggar. Ngawak. Yo, belum. Orang di panggil starter ada dua, nya starter aja betén, aja nyerenggar. Beda begitu sesenger. Oh, nen. Sekolah nyanyi, Ming, starter betén apa ada nih, Ming? Oh, selenger sekali, ah? Aing. Nyeng, nyeng. Kal nyelenger. Begitu selenger lu. Nyeng, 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 nyeng. Melap, melap, yang. Melap, adi, nyi, melap. Motor, melap. Ah. Men. Sekolah melap, motor nyi sing tekap nyi bensinnya malu. Ya, ya. Tekap apa bensinnya? Malu. Hah? Ba tekap nyi, baru tas tae ba, selenger. Ujang, pelai punya selenger. Selenger. Bingung zaman ini. Maksudnya, selenger motor nyi tegas, rasa. Selenger pelai punya tuh. Gas. Gas. Sing gitu, maksudnya. Selenger, tegak, ah. Tegangan, itu antar di bingkit. Ah. Antar di bringkit yang menang kangin, nak konyang. Ah, kan di bringkit, ah. Menang kangin. Ah, begitu? Neng, oh, kan ke Tabanan. Ah, oh, benar. Di Tabanan, saksi nama nggak ada rahasia di Tabanan. Dan di bringkit menang kangin. Dan? Nyi belengkap. Hah? Nyi belengkap. Lengkap, baju lengkap. Baju bo, STNK bo. Lengkap. Nyi melem? Aing sangut. Adi melem timbang orang. Nyi melem kata aing sangut sing kata. Ngerti nyi? Melem orang. Eh, meripit san lemo Tabanes kan, eh. Aman di Gianyar nak cepet bahasane nyi, nyi melem, itu melem tuh maksudnya nyi nganggo helm. Ah, mana orang nganggo helm? Gitu, nah nyi nak nganggo helm. Nganggo. Coba lengkap nyi, kemudian nyi sing kemo, sing tongos rahasia. Ijo. Kone nyi ke di kene. Di Tangkangin. Tangkangin, di Tabanan, sing tau, sing tau rahasia. Ada rahasia itu di Tabanan. Sing tawang di Tabanan ada rahasia. Yang di Bringkit menang kangin. Oh, banyak kan pemelem, belengkap, belengkap. Kemudian nyi sing bani sing tongos rahasia tuh. Yang sing kemo di Bringkit menang kangin, di Tabanan ada rahasia yang sing tawang. Banyak sing tawang dong, lek-lek nyi nyepang kita di ini. Bapak-bapak tuh nyepang ada di ngah, cangken mula goban nyi, mula brengsek, mula goban nyi, kayak ke goban nyi, goban nyi jelek, kayak tingkah nyi, mula jelek, mula. Daripada si mau gobo. Ah, tumben ibu ngigel dini, hibur nah ida dane kawan nyi. Aja nyi bisa magending? Hah? Magending. Saya kene ngigel malu. Igelnya? Ah, dengan bedane tari pembukaan bisa nyi? Coba. Ah, tawang nyi tari pembukaan dane? Pembukaan. Ah, ini angon-angon alit-alit di. Oh, tari penyambutan. Tari penyambutan. Penyambutan. Tuh, panjang Brahma tuh nah. Panjang Brahma. Tari apa? Penyambutan. Ini gambar lengken. Na, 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 lindung cokot. Nak ngalih lindung, ditarik, ketut tepuk lindung. Motor lindung cokot. Ya, lindung cokot. Cokot, kita main cokot lindung. Sing cang orin cokot. Lindung cenik nih. Igel nyi apa bisa? Hah? Igel apa bisa? Coba. Ah, nah. Orin tukang gambar sing ngawang nih. Tuh, tukang ugal nih bagus tuh nih makejit tuh. Gambaran menyam Brahma ngawe. Paingal nyi gelek. Gelak. Gelak tengkak nyi paingal gelek. Ijo nyi kan kecoh ini mana lu masa. Eh, dija perah nyi keto. Dija nyi mangigel panyam Brahma mesti nyogok nas, bro. Nana mula keto, di balai banjar, pun nenek latihan keto. Malu nyalot, suwet nyalot, nyogok ke keto. Keto. Keto aja nyi leng alit-alit konyang dini ya. Nah, keto. Konyang dini alit-alit apa dua-dua nyegal tawang nyi, keto aja nyi nang lagi dini. Melarang ngoyong macam tu, kono, ah. Masa ti keken? Eh, yang igel panyam Brahma melah bungut nyegal tari penyamutan, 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 nyogok nas. Ulang, nyi jadi ni cang itu. Saya tadi nyogok nas. Nana. Ya. Panyam Brahma, ulangi. Ngoyong. Pang sing cogok. Bebalih sing tawang bebalih matan. Dija nyi ngigel? Ini? Dija, cuma di ngigel sing tepuk. Dini ngigel, dini orang ngigel, dini ngigel mah. Cuma ngigel. Hah? Yé, sing tepuk. Kéto nah, hargain cang bedéh nah, ngok nyi nah, coba cang nengil ke kéné, dija nyi ngalih kéné Prabu kéné, kéné nyan, kéné dija nyi kalau di Wanjero ke kéné cang kéné. Wéh, dija nonton bapak dong ngencah, belincah-belincah, balik, balik, dong. Jangan nonton, wéh. Aja né, suud nak nyi kata gudug muncul. Nak mending bisa nangon bercanda, sing itu. Nangon nyi bercanda, kan demen ya. Demen ati ya. Liang tiang né kaliwang. Déwa Ratu. Gigis nak gedé nah. Makalelo, madala cekadi mangkin, ten wénten napi sané té wénten telpon cana, ten nika baos sané mangkin. Dadi bajang buka jani. Wénten makelar elusan mangkin, mangkin niki sampun apik. Ih, guru manyayang. Patut, patut, patut. Para sisya sami samuya. Cang tandang di ko bawa samalih. Dan kurang arta brana. Jadi, nggih, arta brana punika kawénten kehilangan rezeki. Saja nyén to Madé Rai. Nggih, titiang. Sesotané yang ada dini di Kledung Ginjang. Nggih, patut. Paling ngajak i guru setata ngiring i guru sing paén apa né tagih yang sing paén i guru ngorang sing. Nggih. Apa buin raga ngelah geginan. Bajang yang ngajak Madé Rai sing kéto. Nggih, patut. Dua aja madagang, dija aja ada nak makéné makarya kemo madagang lawar, ada matajen kemo madagang lawar. Sing kéto. Nggih. Yén mantak meli pepaya, sing kuang kalangon. Nggih, patut. Diastun jani gumi corona nah bedik-bedik sari pasti ada yang madagang sing kéto. Nggih, patut. Durus ya tiang manyingak. Penyakit yang guru. Guru mirip matangi. Jalan rai jua tangkil. Nggih, terus-terus nangkil guru. Gake bras raris marga. Sampun rawuh. Angin mekala lingsir, terus-terus medapel mekala lingsir. Om pangaksamaning ulun. Hei, badanira paduka.